Kal·suanirangde. Oh, kal·suancha. Photo ka·anaba. Oh, kal·sua. Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona, uni gimin na·simangna dal·e chinga Cherrapunji re·anggipa ramarangko mesokatenga. Uni gimin na·simang channel-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·na, like ka·na gualpachina. Na·simang da·o chingni re·anganiko nikangna gita man·gen. Da·o chinga re·angenga. Oh, kal·sua. Rep ringbo, rep ra. Maiko? Ha? Oh, kal·suancha biap. Sal dengan, sal dengan. Shillong re·baaniko memorial-na mo. Yo. Ya, jikko digun gual nangpila natu. Gualja de. Ayo. Kal·suancha jikko de. Yo, srang jokba ia, nibo. Ga·sujok. Asli nangge ada cha. Yo, ga·sude. Ayo, name nikchonenga. Oh. Ni an·chingna nina man·cha somoi on·enga. Chinga da·o ia biapona sokaha. Ia biapko nikatna chinga ka·dongjachim indiba rasong gnangni chinga ia biapko nikatenga. Gurirangni mitmatanchi nikjawakon ine chanchiachim indiba nikaha. Chingna nikgijagipa bang·en gnang, uni gimin iamangna nikan chingna somaiko on·a dakaiaha. Na·simang jerangan ia Cherrapunjiko nikachim na·simangba niangpachina. Aro jerangan ia angni channel-na gital ong·e re·baachim na·simang angni channel-koba subscribe ka·na, like ka·na, aro share ka·na gualpanabe. Na·simangna iasan ong·ainok da·alni video-de, uni gimin na·simang chakchipe nisoe, na·simang sakantikon mitelbea.